blóm hérna, þetta er fyrsta blómi sem ég hef keypt. Sko, ég er á eftir að setja myndir, sko, þetta er uppáhaldsbíómyndir mín. Fellini, Amarcords. Sko, ég held ég lesi þessa mest. Þetta er svona, já, þetta er svona close-up-bókin, má ég hefði að segja. Þessi mér þykir vænst um þessa. Kristján Haldur Djökli. Fermingju frá Fríðu Frænku. Sveitnir fyrir ekki eins og sjá við, glæslegt. Já, ég var í smá framgöldum hérna líka. Þannig að þetta er útivist að ég ekki hérna. Ég tók við þeim hausti 2014 þegar að liðið hafið þá fallið þess að setja úr hérna efstu deild. Var þá að þjála þær plús á reyðið þjálfari og þjála þeirra var að kalla. Ég skil ekki hvernig mér datt það í hug. En svo oft gerist þegar liðið falla þá voru hérna margir sterkir leikmenn sem að voru ekki áfram. Þannig að við stóðum eftir með kjarna af mestu uppöldum stelpum. Okkur tókst að vinna okkur sæti í efstu deild það árið. Og hérna þá voru líka fjölmargar stelpur sem fengu sín tækifæri þar eins og Guðný, Anita, Melli og fleiri. Eftir síðasta tímabil var fjárhagsstaðan ekki góð hjá kvennaráði og í rauninni litaði það aldrei allt þetta tímabil. Litaði það náttúrulega að vísu sko, leikmennin fundi ekki fyrir því en þetta var náttúrulega takmarkar rauninni það sem við gátum gert. Ég áleit að svo að við þyrftum að styrkja okkur í fyrsta Lindsay og Megan komu ekki að við þyrftum alltaf markmann því að Anita sem er vissulega mjög efnilegu markmann, hún áttu við veikindastriða í vetur. Við fengum hérna Tatíunu í markið og Hönnu sem sóknarmann. Maður vill að útlendingarnir, þeir útlendingar sem eru að fá, að þeir séu með allra bestu mönnum í liðinu en þær voru það ekki. Og mér fannst við rauninni bara fara inn í þetta tímabil með bara slakara lið en í fyrra. En þrátt fyrir það var okkur, af því að okkur hafði gengið svona þokkalega undirbúningstímabilinu, þá var okkur spáð svona betra gengi en oft áður. Og við settum okkur líka sjálf það markmið að hérna, við ætlum að gera betur en í fyrra. Já, ég er að segja, þrátt fyrir hérna, að tímabilið hafði nú ekki farið eins og við vildum. Það var það sem er samt fullt af helling góðum hlutum. Og hérna, sem ég segi, sérstaklega með hvað margar unga stelpur fengu tækifæri og stóðu sig vel. Við áttum náttúrulega, voru fullt af stelpur sem spiluðu með hérna yngri landsliðuna. Guðný náttúrulega spilaði sem fyrsta aðlandsleik. Þannig að það eru fullt af jákvæðan hlutum þó að þetta og þetta hefur ekki gengið vel hjá okkur í deildinni. Ég held líka að það hafi haft áhrif að sem sagt, þegar við höfum farið inn í tímabilið 2016 og 2017 þá höfum við alltaf farið inn í það tímabil eða fórum við inn í þau tímabil með það að markmiðið bara halda okkur uppi og hérna við værum bara berjast fyrir líf okkar. Núna var svona markmiðið hjá okkur að reyna að gera betur. Ég fann það eiginlega svona bara eiginlega strax í fyrsta leik að hérna þá vorum við að mæta liðið svo HK Víking sem var að koma upp úr deildinni og var að í rauninni hafði þetta allt að vinna og mér fannst við til dæmis í þeimleik ekki höndla það alveg nógu vel að vera það lið sem að kannski var talið sigurstranglega. Við höfum yfirleitt líka að byrja nokkuð vel, núna var byrjunin ekki góð þannig að þetta var eiginlega bara eins og svona bolti sem að hérna bara að byrja að rúla og við einhvern veginn náðum ekki viðspilnum. Ég myndi segja að ég geri svona 10 svona könnur á dag. Þetta er líkillinn að hamingjunni og langlífi, held ég. Ég held að ég fékk svona fótboltabakteríuna mjög snemma. Hérna, pabbi var til dæmis hérna góður íþróttamaður þegar hann var ungur og aðalega í frjálsum íþróttum og fleirum. En ég sem sagt ólst upp í Norðurbænum og bara var alltaf í fótbolta eins og margir eða strákar og ég fór á
Fyrstu æfinguna þá var ég held ég 7 ára, þá lifir Helga þjálfa. Þegar ég var 16 ára þá veiktist ég, hérna fékk heilahimnubólgu. Já, sumir sem fá þetta þeir náttúrulega hérna drepast eða vera blindir eða hvernig sem er. Sumir bara geta náð sér bara mjög fljótt, en ég svona átti í þessu bara í mörg ár og þurfti að hætta sem sagt íþrótta iðkun. Ég man að það var hérna Jón Þór Brandsson, stóræfangur og mikill vinur minn sem að hefur svona verið svona minn mentor á margan hátt. Hann hérna stakkaði mér að hvort ég vildi ekki fara að þjálfa og ég fór að þjálfa þá þegar ég var tvítugur. Og ég man í fyrsta flokknu sem ég var að þjálfa þá byrjaði að þjálfa fjórflokk kvenna og þar á meðal annars hérna Guðbjörg Gunnarsdóttir sem er landsliðsmarkmaður, hún var þar. Og svo fór ég nokkrum ára seinna þjálfa þrjáflokk kalla og þar voru meðal annars þessi þannig gullnu árgangar 84 og 85 og þeir strákar og miklir hlaðamenn. Og ég raunum að segja að ég hefði þjálfað fótbolta og handbolta í FH, eða þess að fótbolta alveg frá bara 1995 til þessa dags, það eru 23 ár. En hérna nú er, þá fáum við hellaði upp á spólani. Lissabon, Lisboa. Við hérna, einhverja bestu æfinga á kempisvöri sem við fórum í, þá fórum við, ég var að þjálfa þriða kalla, þá fórum við á hérna Ibercup í Lissabon. Ég er allan ekki að fara endilega að flýta mér í einhverja þjálfunni með eitthvað bara mjög spennandi bíðist. Ég held að ég hefur líka gott að hérna, þú veist, fá einu sinni sumafrí og svo lés, þannig að svo erum náttúrulega í hérna hljómsveit. Ég núna er tveimur hljómsveitum, ég var í þreimur hljómsveitum, svo þriðja listist eða upp, ætla ekki að fara nán út í það. En þessar tvær hljómsveitir sem er í, sko, önnur hljómsveitir er Duett sem heitir hérna karabísku geirvörtunar. Svo er hinn hljómsveitir núna til málaleðinir, The Mercenaries á önsku. Hérna sjáum við nú hluta plötusamni. Þetta er Serge Ginsburg og hérna einhver sapplata með honum. Ja. Hann er náttúrulega, eða foreldrar hans eru sem hérna rússneskir gyðingar. Og þá var hann náttúrulega, jú, rosmjörg gyðingur líka. Billie Holiday hérna, eins og ég segi, ég hérna hlusta mikið á svona svarta tónlist, ég bara fíla mig vel þar. Nina Simone, minnst hún geggjuð, náttúrulega Bob Dylan, hann er algjörlega minn maður. Stones hérna, smáskíða, Miss You, leikur vínil, sko. Klass, það er svona mín uppáðs rockljónsett. Og svo er Bubbi, þetta er náttúrulega, það má náttúrulega segja að ég sé mikill aðdáandi hans og hérna og hérna ég fara á marga tónleika og kann eiginlega öll lögin utan á, all texta utan á og allt svolítið svo. Mér finnst þetta frábær plata, svona hún eldist mjög vel, þetta er svona þjóðlega svona dálítið country, viðst þetta geggjuð plata. Já, þetta hérna fékk ég gjöf frá stelpunum, áritað dregið. Þetta er ekki mjög vænt um hana. Eins og ég segi, mér finnst þetta frábær hópur og frábært að þjálfa stelpur. Fórum tvisa til Ítalíu æfingarferðir, alveg geggjaði ferðir. Ég hlakka alltaf til að fara æfingu, mér leiðist aldrei. Og þetta er náttúrulega, þú veist, bara áhuga málið og hvort sem er að þjálfa, þú veist, sjötta kallaði að mistara kvenna. Mér alltaf fundist það verkefni bara merkilegt og hérna ánægilegt. Og hérna, en hins vegar eins og núna þegar hérna ég hérna hætti að þjálfa núna með stelpunar. Mér fannst svona, ég var búin að hugsa fyrir tímabilið að 4 ár væri bara gott, bara fínt að setja staðan um mig. En mér fannst náttúrulega hrikalega leiðilegt að enda þetta svona eftir þrjú mjög góð ár, að enda þetta svona að liðið er fallið. Og kannski svona fyrir mitt ego þá hefði ég hérna, það hugsaði alveg um að taka eitt tímabil við að koma þessu upp og segja það staðan um mig.
En hins vegar, bara eftir að ég hafði hugsað málið þá fannst mér bara liðsins vegna, fannst mér komin tími á að stelpuna fengju heyra nýja rödd og fá nýja nálgun og nýja ræfingar og svona aðeins að frísku upp í þessu. Því að hérna, það kynst ekki bara eins og morinni og það sé hérna 3 eða 4 ár sem bara max með mig. Það er ekki takk smá kiljum. Ég fekk þessa í gjöf frá kvennaræði, ekki vandu þá. Hérna. Þessa las ég í vetur, heitir hérna Kona frá öðru landi, mjög skemmtileg. Þessi er náttúrulega geggjuð, Fergi. Mér finnst ekki alveg að sama horfa í United þegar hann er ekki stjórinn, þegar maður hélt líka daldið mikið með honum. Nýjasta ljóðabókin að Spubba, þetta er mjög flott. Thor Vilhjálmsson finnst mér geggjaður höfundur og ég held mikið upp á þessa bók, Morgunþóli í stráum. Hún er rosalega ljóðræn og fallega lýsingar. Senasta bókin, þetta er reyndar ekki mín uppáhalds bók með Halldóri Laxness, en mér þykir vænt um hana því að ég fekk hana í fermingjöf. Mér þykir vænt um hana því að mamma er frá Ólafsvík og öll móðurættin er frá þarna undir jökli. Þannig að mér þykir vænt um þessa.